Pini There 18 arni ASDC atum methang asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along ASDC pachethang chunbang Daniel Teron kejai ke Karbi Anglong Autonomous Council atum longle patta kaselam anam kedobom pen achitim kepajum ke ASDC, KSA, KNCA atum chelangpet lapen rat thurpak kachesong alelo. PGR, VGR longle aputhak chesongse aphrangsi ASDC, KSA, KNCA atum laso longle patta kaselam ador keso aputhak chesonglo. Laso kachesong theksi Karbi Anglong Autonomous Council atum EC amei along chingvai chingsailo lapen kacherai atengsi longle patta kaselam anam phan 50 an pajumlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum lapuson ASDC, KSA, KNCA atum anparta rat thurpak kachesong aphan ardi kipi pen longle patta kaselam anam phan 50 kepajum apot chorolo puta pherangke amei along ASDC pachethang chunbang Daniel Teron jaipon. Netum ASDC lapen kachelang rapet asong atum ke opposition dobom seta keklem nangji asai an ke cheklembomlo. Laso ateng isi pen isi kechun tame chetheklonglo. Seta Congress lapen APHLC alanglitum opposition pu amat thangta klemkle doret anchotlo. APHLC atum ke kecharibom rat pangri atum akechokche along ke kham khedundesi amethang angbong mate Angtong Ingti lapen ari sangho atum longwa kedam alongsi kham khedun aret anchotlo. ASDC atum Autonomous State pen chenglok ahoi lapen longle phelang kacheraikom nangji aputhak tame chesonglo. Laso kachesong ateng Autonomous State apharman non het jong tame kachingki chingvai aphan nanghanglo. Lasi netum ke opposition setame thang keklem nangji asai ke cheklembom lapen rat apharman rat akar-i asai keklem ingtonte puta alangli ASDC pachethang chunbang Teron asangho jaipon. Karbi Anglong Autonomous Council atum ta EC along resolution ensi 50% abang ke latum pajumdetlo, pakomdetlo. Lasi labang ke nelitum ASDC, KSA, KNCA atum lapen rat thurpak pen labangso kachesong, labangso ale lo si nelitum mathalo lapen labangso abang si nelitum pudamji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta rat a-problem chinilo he. PGR, VGR aputhak ta latum eviction po pu. Thik Autonomous State aputhak ta nelitum aphan talks nanghang. Lapen ke non la longle apatta kaselam le ador paso veret aputhak ta latum 50% pajumdet. Lake rat keduk kelak atum a-interest lo pusi nelitum pudam. Lasi nelitum ahok opposition tema. Seta nelitum ke constructive opposition a-role si non play bom. Penang an atum abang ke opposition pusi kechipulo. Congress atum ta opposition lo. Seta klem thekthedet. Congress atum ta lahai kadokave issue ke klem thekthedetlo. APHLC atum ke klemkle pinlo atum ke. BJP asorkar kechokche aputhak abang oppose thekthedetlo. Latum ke alangtum yang si oppose rong. J.I. Kathar ta Angtong Ingti Kathar aphan longvak abang si oppose veret ke mati. Seta labangso BJP asorkar atum patta kapebat aputhak abang ningje thekthedet ke mati. Lasi ahem alam alam opposition for opposition sake chotlo latum ke. Nelitum abang ke constructive opposition a-role. Lasi mane kachoro thulo nelitum ke. Pajumdet. So, ador kapebat abang pajumdet abang ke. Nelitum ke kachoro. Lasi komatne asong atum jongsi nelitum kachesong apot mapla nangcho-endunji, chiruji pulote la kachingde. Ta nelitum ke mapla en-e pin pen, chiru-re pin pen, so angdeng abang ta pachumdet. News report, Karbi Anglong Live.